Ва генахь ю. ДӀа хӀинца ала, кхеш юна. И хӀун юрт яра, церан яхкелла? Илсхан-Юртара. Илсхан-Юрт. Ему даст там название. Короче, борз яц цигара кӀентий. ХӀан, шу йоӀаш там борз ца вешет. Фамилия, имя, отчество, шайга? Шайх Мухаммад Мехтиханов Музелинович. Илсхан-Юртара ша догӀу даьлла борз. Сабар, сабар, а телефон номер хӀун ю, а конец? 6620. Илсхан-Юртара ша алик, а ма хӀун вуй? Хьан дийцал хир? КӀиндий долу дегӀан шу сих лаьцна ала дари. Ну, ту да дийца, дийца. Борз къамел деш ма ву, цу чу, нинз де борз къамел. Босс ма вара цу. Босс ма вара цу чу. Босс, а, цо. Хьан дийца бара? КӀиндий долу шу. ХӀун ян? Хьан дийца? Хьавал, эй. Борз къамел, хьан дийца? Къастош дерг, таг царна къастий, таг царна хьан ца дов даьлла, таг царна къастий, юрта ма гӀерта? И ладар локхи, а, юрта, а, бисинчар гу бахара. Пример юар юй? Пример юар. Шайн дов даьлча таг царна къастий, шайн дов даьлча таг царна. Шайнахь латала, шайнахь герз тоху. Юрта ма ца олуш. Довшаш къастий. Кхин лелор ду я? Яла, дац, хӀунда тӀера ван. Илсхан-Юрт, еза юрт ю, къиндира долу ялан. Ледарло яьлла. Кхин тайпа дер да. Илсхан-Юрт, еза юрт ю, алан дохко делла. ЙоӀ даханчу дуьхьал аьлла дара. КӀентий долу ледарло яьлла. Вы что ли? Ала хӀун дийр ду бара? А? Хьо-м ихвал ешари, хьо тайпа твараш ду, дайа дезаш ду. Дуьнен чу йовлу.